ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō kiate koe, ko e monū ʻo e taimi ʻoku mau ʻinasi ai ke fakahinohino kimautolu mei hoʻo folofola he Tohi Tapu, ʻa e ngaahi meʻa ke mau tui ki ai mo e ngaahi meʻa ke mau moʻui ʻaki. He ʻilo ʻe taau ʻemau moʻui, pea mo hēvani mo e moʻui taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko koe ke hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakaʻofoʻofa atu pē mei he fale ni. ʻAtā mo mau Maʻafu Palu fakahoko ʻetau polokalama haafe houa ko eni mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni. ʻOku uoua foki ʻetau polokalama ko eni mo ʻetau ako Tohi Tapu ko ē ʻoku fai he pongipongi Sāpate. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku mou maʻu ʻinasi mei ai, mei he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, fai ʻaki ha fakahinohino kitautolu, he ko e taukave foki ʻa e lotu Tohi Tapu. Ko e lotu eni naʻe hake mai mo e kau misinale mei he kamataʻanga, ʻa ia ko e lotu Tohi Tapu. Fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e anga fai ʻo e lotu. Ko e hā e lotu, tau fatongia totonu ki he ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu, vahe fiha e fatongia ko ē, vahe ua, meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau moʻui ʻaki. ʻA ia ko e lotu Tohi Tapu leva ia. Fakahinohino e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu. Naʻa tau tokanga ʻi heʻetau polokalama kuo hili, ki he ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Tohi Tapu, hangē ko e tā tatau, ko e kofu pulepule, ko e tō ngoue, tengaʻi ʻakau ʻe ua, ngaahi meʻa pehē. Naʻa tau tokanga ki ai, pe ʻoku anga fēfē hono ʻomi kiate kitautolu, pea naʻa tau pehē ai, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai ʻo tohi ʻi hotau loto, pea ʻoku ʻomai ʻo tohi ʻi hotau loto, koeʻuhi ko e kovinānite foʻou ʻia Kalaisi. ʻOku ou fakaʻamu ke hoko atu pē ʻi ai ʻi he polokalama ko eni, ke tau fehuʻi kiate kitautolu leva, pe ʻe anga fēfē, ʻoku anga fēfē hono ʻomi ʻo e lao kiate kitautolu ʻi he Fuakava Foʻou. ʻA ia ko e talanoa ko eni, ʻetau fononga he Fuakava Foʻou ke tau sio, pe ʻoku anga fēfē hono ʻomai e ngaahi lao ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku tuʻutuʻuni ʻi he Fuakava Motuʻa ʻomai ʻo fakatau mai kiate kitautolu. ʻA kitautolu, kuo tau kau he kovinānite foʻou, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, maʻu e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe lilingi ke fai ʻaki e kovinānite foʻou. Pea ʻoku pehē ni leva ia. Anga fēfē hono ʻomi e lao kiate kitautolu? ʻOku ʻi ai leva e meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu kiate kitautolu. Ko e ʻi he kovinānite foʻou, manatuʻi ko e kovinānite motuʻa ē naʻe fakamamafa ia he lao naʻe tohi he maka. Ko e kovinānite foʻou naʻa tau talanoa ki ai, naʻe palōmesi he ʻOtua ʻia Selemaia vahe 31 ʻe tohi ʻene lao ki hotau loto, ʻaki hono Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻikai ke kei ako ʻe ha taha ki hono kaungāʻapi ke ʻilo ʻa Sihova, he te tau ʻilo kotoa pē kia Sihova, koeʻuhi he fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko e tefitoʻi meʻa ē. Ko e tefitoʻi meʻa ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa, naʻe ʻikai lava ʻe heʻenau fuakava ke nau tauhi e ngaahi folofola ka naʻe ʻikai lava. Ko kitautolu, ʻoku ʻomi eni kiate kitautolu ia ʻa e ivi mo e mafai makehe, ʻaki hono fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Koeʻuhi kae lava ke tau maʻu ivi, pea tau maʻu ʻa e mālohi ʻiate kitautolu, ke tau moʻui ʻi he folofola ʻa e ʻOtua kuo ʻomai ia ʻo tohi ki hotau loto. ʻA ia, ko e kovinānite foʻou, ʻoku ʻi ai hono ngaahi ʻelemēniti lahi hono ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi ia. He taimi kotoa pē ʻoku tau sio ki he Fuakava Foʻou, hono fakatau mai ko ē kiate kitautolu ʻa e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e ʻuluaki, ʻoku ʻi ai eni ha kakai foʻou ia ʻa e ʻOtua. Sai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku pehē ko e kakai foʻou, ko e kakai ʻoku tāmateʻi e kakai motuʻa, ʻIsileli, mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa ki he kakai foʻou, koeʻuhi ko e kakai ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa ē, ko ē naʻe fuakava mo Sihova, ko e hako tupu mei he kakano pē ia ʻo ʻĒpalahame. ʻĒpalahame kia ʻAisake, Sēkope, ki he ngaahi matakali ʻe 12. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he Fuakava Foʻou, kuo fakakau atu eni kitautolu kau Senitaile ʻo lau ko e kakai ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia, tau kau fakataha mo ʻIsileli, ki he siasi ʻo e ʻOtua, hunuki kitautolu, talanoa ko ē ʻa Paula ko ē ʻi Loma vahe 11, hunuki kitautolu ko e ngaahi vaʻa ʻōlive vao ki he foʻi sinoʻi ʻōlive. ʻA ia ko e foʻi sinoʻi ʻōlive ko ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, mo e matakali ʻe 12, koeʻuhi ko kinautolu ē naʻe fai ki ai e ngaahi palōmesi ko ē ʻo e Mīsaia. Hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea hunuki ai kitautolu ko e meʻa ke tau tui ki ai. Kae kehe, ʻoku ʻi ai eni e kakai foʻou ʻa e ʻOtua kuo fakakau e Senitaile, kitautolu ko ē naʻe ʻikai lau ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻi muʻa, kuo lau kitautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua ko e meʻa tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ua, ʻa e meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku ʻi ai eni ha kovinānite foʻou ia. ʻOku tau nofo kotoa he malumalu ʻo e kovinānite foʻou, ko e pehē ʻe Paula, ko kitautolu ko ē ʻoku tau haʻu kia Kalaisi, ʻoku tau mate kitautolu ki he lao, naʻa ne fakatātā ki he Loma vahe 7, e fakakaukau ko ē e tangata mo hono mali. Pea kapau leva ʻe mali e fefine ia mo ha tangata ʻoku kei moʻui e tangata, hono husepāniti ʻoku lau ia ko e feʻauaki, ka kapau kuo mate ʻa e husepāniti, ʻoku ʻatā ki he fefine ke mali ia mo ha taha. Pea ʻoku pehē mo kitautolu ʻia Kalaisi, kuo tau mate kitautolu ki he lao, ko ia ʻoku tau moʻui kitautolu maʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau kei muimui ki he ngaahi fakahinohino ʻa e lao, ka ʻoku tau moʻui tautolu ʻia Kalaisi pea ʻoku ʻomi ai kotoa e folofola ʻa e ʻOtua fakatatau ki heʻetau moʻui ʻia Kalaisi. Sai, ʻoku anga fēfē leva hono fakatau mai ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku tau maheni mo e ngaahi tuʻutuʻuni fakakolo. Sai, ʻoku anga pē naʻa ʻoku fakamāʻopoʻopo mai e ngaahi meʻa ko ē mei he akonaki ʻa e Fuakava Foʻou. Sai, ko e kakai foʻou eni ʻa e ʻOtua, kuo fanauʻi foʻou kitautolu fakakau ki hono fāmili. ʻA e fāmili ko ē ʻo ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope mo e kakai ʻe 12 ʻo ʻIsileli, kuo fakakau kitautolu ki hono fanauʻi foʻou. Talanoa ki ai ʻa Taitusi vahe 2, veesi 11 ki he 14, talamai ʻe Taitusi kiate kitautolu, kelesi ʻa e ʻOtua kuo fakahā mai, ne ʻomi e fakamoʻui kiate kitautolu, pea kuo ne akonekina kitautolu ke tau fakafisi ki he fakaʻotuamate mo e ngaahi anga fakaemāmani ko eni, ka tau moʻui anga fakamaʻumaʻu, anga māʻoniʻoni, anga fakalotu, lolotonga ʻetau nofo ʻi he māmani ko eni, ʻo tatali ki he ʻamanaki mohu monūʻia, ko e teu ke fakahā mai e langilangi ʻo hotau ʻOtua lahi ko ē, ko hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi potu folofola ko ē ʻoku lau ai ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua, ʻia Taitusi vahe 2 veesi 13. He naʻa ne pea pehē mai leva ʻe Taitusi, ʻe Paula kia Taitusi ʻi he veesi 14 vahe 2. Naʻa ne foaki ʻe ia ia maʻatautolu ke huhuʻi kitautolu mei he maumau lao kotoa pē, ke fakamaʻa maʻana ha kakai, ko ʻene kakai tonu ʻoʻona, ko ʻene koloa kānokato, ʻa ia te nau mamahiʻi ʻa e ngāue lelei fulipē. So ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko kitautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua kuo fakakau, kuo huhuʻi mai ʻe Kalaisi mei he maumau lao kotoa pē, pea kuo fakamaʻa kitautolu ʻi hono taʻataʻa, ke tau hoko ko e koloa kānokato. Manatuʻi ko ʻIsileli pē naʻe tala ʻe he ʻOtua ʻia ʻEkisoto vahe 19, veesi 4 ki he 6, pau te nau tauhi ʻene folofola, te nau hoko ko ʻene koloa kānokato. Kuo liliu he ʻaho ni. Kuo liliu ia ʻi he malumalu ʻo e Fuakava Foʻou, ko kitautolu kuo huhuʻi pea fakamaʻa ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi Sīsū. Kuo lau kitautolu ko e koloa kānokato koeʻuhi he te tau mamahiʻi ʻa e ngāue lelei fulipē. Talamai ʻe Sēmisi, ʻa ia ʻoku talanoa pē eni ki he anga ke tau tupuʻanga ko ē ʻetau hoko ko e kakai foʻou ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Sēmisi vahe 1 veesi 18. ʻI he ʻaloʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua, naʻa ne fanauʻi foʻou kitautolu ʻaki ʻa e folofola ʻo e moʻoni, koeʻuhi ke tau hoko kitautolu ko e polopolo, pe ko e ʻuluaki fua kitautolu ʻo ʻene meʻa, ʻo e ngaahi meʻa naʻa ne fakatupu. ʻA ia ko kitautolu ko e fanauʻi foʻou kitautolu ʻaki e folofola ʻo e moʻoni, ko e folofola ʻo e moʻoni, ko e kosipeli ia, fanauʻi foʻou kitautolu ʻia Kalaisi. Tau hoko kitautolu ko e polopolo pe ko e ʻuluaki fua kitautolu mei he meʻa fakatupu kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko hono moʻoni ko e ʻuluaki fua kitautolu ʻo e fakatupu foʻou. Pea ʻuluaki Pita vahe 1 leva veesi 3, talamai kiate kitautolu, ha taha ke fakamālōʻia e ʻOtua, Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ʻi heʻene ʻaloʻofa ko ē naʻe lahi, naʻa ne hanga ʻo fanauʻi foʻou kitautolu ki ha ʻamanaki ʻoku moʻui, ko e meʻa he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei he pekia, ko ē ke tau ʻamanaki ai, tau ʻamanaki kitautolu ki hēvani. ʻA ia, sio ki he kakai foʻou ʻa e ʻOtua, ngāue kitautolu ē, ko e fakamaʻa kitautolu, pea huhuʻi ʻetau mateaki ʻa e ngāue lelei fulipē, tau hoko kitautolu ko e polopolo ʻo e meʻa fakatupu, tau hoko kitautolu ko e kakai kuo fanauʻi foʻou ki ha ʻamanaki ʻoku moʻui. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki e kakai kotoa pē ki he faʻitoka ki he mate. Ka ko kitautolu kuo fanauʻi foʻou ʻia Kalaisi, tau ʻamanaki kitautolu ki hēvani, ki he pale taʻemae, taʻeʻauha, pea taʻeʻosi. ʻOku anga fēfē leva hono ʻomai e ngaahi tuʻutuʻuni? ʻA ia ʻoku leva ko e ngaahi meʻa eni ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ʻo e Fuakava Motuʻa naʻa tau sio ki ai. Hangē ko e ʻoua ʻe tātatau, ko e ʻoua ʻe kofu pulepule, ngaahi meʻa ko ia, pea ʻoua ke ʻaʻai ʻi ʻolunga ʻi ho fale. Ko e konga ia ʻo e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ki hono kakai ke mou māʻoniʻoni. He ʻoku ou māʻoniʻoni. Pea ʻoku kei tuʻu maʻu pē foʻi finangalo ia ko ē ʻo e ʻOtua kiate kitautolu hono kakai ko eni kuo ne huhuʻi, kuo ne fufulu ʻaki e taʻataʻa ʻo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke tau mamahiʻi ʻa e ngāue lelei kotoa pē, kei tuʻu maʻu pē māʻoniʻoni. Meʻa naʻa tau lave ki ai heʻetau polokalama ko ē kuo hili. Ko hono ʻuhinga te ke ʻai ha meʻa ni ʻoku ke māʻoniʻoni ange, koeʻuhi ko e ʻai fuʻu tātatau, pe ʻoku ongoʻi ʻe he kakai ʻoku ke maumauʻi ʻe koe, ʻoku ke ʻuliʻi ʻe koe e temipale ʻo e ʻOtua. Ngaahi meʻa pehē. Sai, ʻia Mātiu, ʻa ia, ko e lau ena ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 5, veesi 48. Ke mou haohaoa, koeʻuhi ʻoku haohaoa homou Tamai ʻoku ʻi hēvani. Sio, kei tuʻu pē foʻi e tuʻutuʻuni ko ē fakamotuʻa ʻo e māʻoniʻoni. 1 Pita vahe 1 veesi 14 ki he 16. ʻA ia ko kimoutolu ko eni ko e fānau talangofua, ʻoua te mou kei fakaanga tatau kimoutolu ki he ngaahi holi ʻa homou tuʻunga ko ē he kuohili, mou taʻeʻilo. Ka ko kimoutolu ko eni kuo ui, ʻa kimoutolu kuo ui ʻe he tokotaha māʻoniʻoni, ke mou hoko foki mo kimoutolu ʻo māʻoniʻoni homou ʻulungaanga, he kuo tohi. 1 Pita vahe 1 veesi 16, te mou māʻoniʻoni he kuo u māʻoniʻoni. Sio, kei tuʻu pē ko e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa ʻo e Fuakava Motuʻa naʻe ʻuhinga ke fakamāʻoniʻoni, aʻu ki he ngaahi tuʻutuʻuni kai mo e ngaahi meʻa pehē, ke māʻoniʻoni hono kakai. Pea ʻoku kei tuʻu pē tuʻutuʻuni māʻoniʻoni ko ē. Ka mou fanongo ki he ngaahi lau eni ʻa Sīsū ki he ngaahi fekau ko ē ʻo e fekau ʻe 10, ʻi he malanga ʻi he moʻunga ʻoku tau ako ai. Naʻe pehē leva ʻe Sīsū he veesi 21, Mātiu vahe 5, naʻa mou fanongo naʻe pehē, ʻoua te ke fakapō. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ʻoku ne ʻita ki hono tokoua, ʻoku pau ke fakamaauʻi ia. ʻA ia, sio ko e ʻita. Ko e ʻita ko e fetongi ʻo e tāmate. ʻA ia, neongo teʻeki ke tāmateʻi koe ha taha, ka kapau ʻoku ke ʻita ki ho tokoua, ʻoku ke lava fakamolemoleʻi ho tokoua. Sio, pe ko e tuofefine, pe ko e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku tuʻu ai ʻa e tāmate, lau ʻa Sīsū. Sio ki he meʻa ʻoku ʻomai leva kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni ko e ʻita. Talamai ʻe Paula ʻi ʻEfesō kiate kitautolu, sai pē ke ʻita, kae ʻoua ʻe tuku ke tō e laʻā ʻoku ke kei ʻita. Ko hono ʻuhinga, kapau ʻe tō e laʻā ʻoku ke kei ʻita, ʻoku hū mai leva Sētane, ʻalu leva ʻo hoko ko e meʻa ʻoku kona. ʻA ia ko e meʻa lelei ke ke fakamolemoleʻi pē koe e kakai ʻoku nau koviʻia ʻiate koe, pea kapau ʻe ʻikai ke nau lava nautolu ʻo fakamolemoleʻi koe, kehe kuo ke ʻosi fakamolemoleʻi koe kinautolu ʻi ho loto ʻoʻou. Neongo ʻoku ʻikai ke nau tali nautolu ʻe hoʻo kole fakamolemole mo e ngaahi meʻa ko ia. Mātiu vahe 5 veesi 27, naʻa mou fanongo naʻe pehē, ʻoua te mou feʻauaki, ʻoua naʻa ke feʻauaki. Ko e fekau ʻe 10 ē, ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ka ʻi ai ha taha ʻoku ne sio ki ha fefine ke tafunaki ʻene holi ki ai. Sio, kuo ʻosi feʻauaki mo e fefine ko ia ʻi hono loto. Sio, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai e ngaahi meʻa, toe ofi ange eni kiate kitautolu. Ko e tāmate pē ka ko e ʻita. Ko e feʻauaki pē ka ko e holi kovi, ko ē ʻoku tupu ʻi hoto loto ki ha fefine. ʻIkai ngata ai ka ko e vete mali. Pehē ʻe fakamatala ʻa Sīsū, naʻa mou fanongo naʻe pehē, ko ia te ne vete mo hono mali te ne ʻange ha tohi vete. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kapau te mou vete mo hoʻomou mali, ʻo ʻikai makatuʻunga ko ia ko ha feʻauaki, ʻoku mou hanga ʻo tukuange ke fai feʻauaki. Pea ko ia ʻoku mali mo e tokotaha ko ē, fefine ko ē, ʻa ia ko ē kuo veteʻi, feʻauaki. ʻA ia ko e sio ki he mahuʻinga e ngaahi meʻa ko eni. Mahuʻinga ke tauhi ʻetau ngaahi nofo mali. Moʻoni pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ia ʻoku faingataʻa ʻa e hoko atu ʻetau nofo mali, ka ʻoku ou fakaʻamu au ke ʻai ke faingataʻa ange ʻa e vete mali. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe pehē ʻe he kakai ʻoku ngāueʻaki ʻe he kakai tokolahi e vete mali ko e laiseni pē ia ke feʻauaki. Laiseni pē ke nau hiki mei he tokotaha ki he tokotaha, lau kuo na mali. Mātiu vahe 5 veesi 33 mo e veesi 37, pehē ʻe Sīsū, mou fanongo naʻe pehē, ʻikai te ke hanga ʻo maumauʻi haʻo fuakava, he kuo pau ke ke tauhi hoʻo ngaahi fuakava kotoa pē ki he ʻEiki. Ko e talamai ʻe Sīsū, ʻai pē ke ʻio hoʻo ʻio, pea ʻikai hoʻo ʻikai. Meʻa ko ē ʻoku te fakalahi atu ki ai, ko e meʻa mei he tēvolo. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, mou lea moʻoni pē, ka ʻoku ke pehē ʻio ki ha taha, ʻoku ke lava ha taha ke ke haʻu, pea ke pehē ange ʻio ki ai, te ke ʻalu ʻo fai e meʻa ko ia, pea ke ʻalu ʻo fai e meʻa ko ia, kapau ʻoku ke pehē ʻikai, pea mahino leva ko e ʻikai. ʻA ia ko e ʻuhinga e talanoa ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai fiemaʻu ke te toe fuakava he meʻa ko ē mo e ko ē ka te toki ʻalu ʻo fai e meʻa. Fiemaʻu pē ke lea ko e tokotaha, ko e kakai kitautolu, tauhi ʻetau lea. Manatuʻi ko tautolu kakai Tonga, ko e kakai loi ʻaupito kitautolu. Tautolu lea ʻaki e meʻa, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo, ʻoku ʻikai ke tau ʻosi fakakaukau pē ke te ʻalu ʻo fai e meʻa ko ia. Talaange ki ha taha te te ʻalu atu ki he lotu, te te ʻalu atu ki he faikava, pea ʻikai pē ke te ʻalu, naʻe ʻikai pē ke te fakakaukau ke te ʻalu ki ai. Sio, ko e ʻuhinga pehē ʻe Sīsū, ko e fakamoʻoni loi, ʻa e lea ʻaki e meʻa pea ʻikai ke fai. ʻIkai ngata ai ka ko Mātiu vahe 5 veesi 38 ne pehē, manatuʻi e lao ko ē ʻo e sāuni, ko e mata ki he mata, nifo ki he nifo, naʻe ʻuhinga hono ʻai pehē koeʻuhi ko e fakamaau totonu ke ʻoua ʻe lahi ange e tautea he hia naʻe fai. Sio, ko e Tohi Tapu ne ʻomai e meʻa ko ia. Ko ʻene hanga ʻo ʻomai e meʻafua e fakamaau totonu. Kapau ko e foʻi mata, toʻo pē foʻi mata. Kapau ko e foʻi nifo naʻe mole, toʻo pē foʻi nifo. Sio, ko e talamai leva ʻe Sīsū ia, ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻo kapau ʻe hanga ha taha ʻo taaʻi ho kouʻahe koe, hanga ki ai ʻa koe. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ia. Ko e fakakaukau ʻa Sīsū ia ko ē kiate kitautolu ʻa e fetongi ʻaki e kovi e kovi. ʻA ia ko e foʻi meʻa ke ʻoua te te fetongi ʻaki e kovi ʻa e kovi. Ka te tuku ki he ʻOtua, he koeʻuhi ko ia te ne fai e sāuni. Pea ne hanga leva ʻo fakaʻosi ʻaki pē, mou fanongo, naʻe pehē ʻe he Fuakava Motuʻa, ʻofa ki ho kaungāʻapi ka ke fehiʻa ki ho fili, ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu, mou ʻofa ki homou ngaahi fili, pea lotu maʻanautolu ʻoku nau fakatangaʻi kimoutolu. ʻA ia ko e sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku ʻomai, ngaahi meʻa ia ʻo e Fuakava Motuʻa naʻe tuʻu pē ia. Ka kuo haʻu Sīsū ia ʻo toe ʻomai ia ke ofi ange ki heʻetau moʻui. ʻAi ia ki loto. Ko e ʻuku kovi ʻa ʻete ʻita ʻi ha taha. ʻUku kovi ʻete holi kovi. Ko e vete mali ʻai ke faingataʻa, vete mali ka ke te ka lea ʻaki ha meʻa, pea te lea ʻio pē, pea te ʻio pea te fai ki ai, kapau ʻikai pea te tuku, kapau ko ha taha ʻo taaʻi kita, pea te ʻange hoto kou ʻahe ko ē. Pea ko e sio ki ai, ʻoku ʻikai ke tau fehiʻa ki hotau ngaahi fili, ka tau ʻofa ki hotau ngaahi fili, lotu ki ai. ʻIkai ke ngata pē, ka manatuʻi naʻe fekau ʻe Sīsū, kuo pau ke fakalaka atu e māʻoniʻoni ʻa hono kakai, he māʻoniʻoni fakatuʻasino ko ē ʻa e kau Fālesi. ʻA ia ko e konga lahi ʻo e lotu he ʻaho ni, ko e lotu ʻi tuʻasino pē. Fai hono meʻa kotoa, maʻu e kote hekesi ia mo e malanga, lakanga malanga, lakanga faifekau, ʻoku ʻikai ke mole mei he laumālie ia, ngaahi meʻa hangē ko e mānumanu, ko e loi, ko e kākā, ko e ngaahi meʻa pē, ko e manavahē. ʻA ia, sio ki he talanoa ʻa Sīsū, talanoa leva ʻa Sīsū, ʻoua te mou fakakaukau kuo u haʻu ke tāmateʻi e lao mo e tohi palōfita, Mātiu vahe 5 veesi 17 ki he 20. ʻOku ou tala kiate kimoutolu, ʻe ʻosi ʻa māmani ia mo e langi. Ka ʻikai ke mole ha kiʻi foʻi lea ʻe taha ʻo e ngaahi meʻa ko eni kuo tohi ʻi he lao. Meʻa kotoa pē kuo pau ke fakakakato. Ko ia ʻoku ne maumauʻi ha taha e fanga kiʻi tuʻutuʻuni iiki ko eni ʻo e lao, pea ne akoʻi pē ki he kakai kehe, ʻe lau ē ko e siʻi ʻi he puleʻanga hēvani. Pea ko ia ʻoku ne ako ʻaki e ngaahi akonaki ko eni, ʻe ui ia ko e lahi ʻi he puleʻanga hēvani. He ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai ke fakalaka atu hoʻomou māʻoniʻoni ʻi he māʻoniʻoni ʻa e kau sikalaipe mo e kau Fālesi, ʻikai te mou hū moutolu ki he puleʻanga hēvani. ʻOku fēfē māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe? Māʻoniʻoni pē ʻi tuʻasino pē, lotu lōloa, ko e ngaahi meʻa pē nau saiʻia ke fakaʻapaʻapaʻia kinautolu he malaʻe fakatau, tui e ngaahi fuʻu teunga, koeʻuhi ke hanga ʻe he kakai ʻo fakaʻapaʻapaʻi kinautolu, ngaahi meʻa pē, ʻoku ou kau ai ngaahi fuʻu, sio ngaahi fuʻu tokola ko eni kau faifekau nau fai ʻo maʻu ngaahi fuʻu tokola, ʻoku maʻu mei fē ngaahi fuʻu meʻa ko ia, maʻu ha kapa masolini, pe ko e hā naʻe kosi ha taha, ʻe tuku ke kapau ko e meʻa ʻoku fakatau, kae kehe, ʻoku ou sio, kamata ke ʻalu ko e kau mo e ngaahi fuʻu sikafi, toho holo ngaahi fuʻu sikafi lōloa ko eni ʻoku ʻai. ʻOku hangē pē kiate au ia ko e fakakaukau ia ʻoku nau saiʻia ai teunga ke fakaʻapaʻapaʻia kinautolu. Ngaahi fuʻu kofu fakafefine ko eni ʻoku faʻa tui holo ʻe he kau faifekau. ʻOku pehē ʻoku hangē ia hano fakafafineʻi e ngāue. ʻOku hā kiate au pē ke ta tokote mo hoto hekesi. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku ʻuhinga Sīsū. ʻUhinga Sīsū, pau ke fakalaka atu e māʻoniʻoni ko ē, māʻoniʻoni kau Fālesi. Ko e hā, ne fakahinohino mai kiate kitautolu. Hangē ko hoʻomou foaki. ʻA ia ʻoku ne pehē ʻi Mātiu vahe 6 veesi 1. Ko e māʻoniʻoni ko ē ʻa e kau tama ko ē, naʻe fai ia ke fakahāhā ki he kakai kotoa pē, ke fanongo e kakai hono ui ʻenau ngaahi foaki, naʻa nau foaki ʻe fiha, falelotu mo e misinale mo e ngaahi meʻa ko ia. Sio, ka pehē ʻe Sīsū ia, ʻoua te mou fai moutolu hoʻomou meʻa ke fakahāhā ki he kakai. Kae fai ki he Tamai ʻoku ʻi hēvani, ko ia te ne maʻu, mou maʻu e meʻa totongi totonu. Hangē ko hoʻomou foaki, ʻoua ʻe ifi ha talupite mo tā kau tā meʻa mo e ngaahi meʻa ke konisetiʻi mo e ngaahi meʻa pehē. Sio, he ko e ngataʻanga ia hoʻomou totongi. Pea hangē ko hoʻomou lotu, ʻoua te mou hangē ko e kau mālualoi, nau loto ke tuʻu ʻo e ngaahi tuliki, ke ongona ʻenau ngaahi lea, mo e filifili lea, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko ʻene ʻosi ʻenau, sio ki he lotu naʻe kau Sīsū, mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, sio ki he faingofua. Ko e lotu ʻoku faingofua. ʻOku ʻikai ke toho ia ke ʻalu ʻo faingataʻaʻia e kakai he fai e lotu. Koeʻuhi ko ʻetau ngaahi fuʻu kupukupuʻi lea ko eni ʻoku tau fai ʻaki kitautolu kau faifekau, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e ʻOtua ko ʻetau Tamai. Sio, Tamai, kapau ʻoku te ke ʻaukai, ʻai ho mata ke maʻa, tapu mo e houʻeiki. Sio ki he, pea talamai ʻe Sīsū ia, ko e meʻa ʻoku tau kai ai ʻi tuʻasino, ʻikai ke hane uesia ʻana ia ke ʻuli ʻetau moʻui. ʻOku tau kai ha meʻakai, ʻikai ke nau inu kofi mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia, ʻikai ke kai puaka mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke hane fekauʻaki ʻana e ngaahi meʻa ia ko ia, he ko e ngaahi meʻa ʻoku tau kai mo inu, ʻalu pē ʻo ʻalu ki tuʻa. Ko e ʻuliʻanga ʻo e tangata, Maʻake vahe 7 veesi 18 ki he 23. Ko e ʻuliʻanga ʻo e tangata ia, ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei hono loto. ʻA ia, ko e ngaahi lao ko ē ki he maʻu meʻakai, mo e ngaahi meʻa pē ko ē fakamotuʻa. Ko e hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakangata ai, ko e ʻuhi ʻoku ne pehē ai, ko e ngaahi meʻa ko ē kai ʻalu pē ʻo ʻalu ki tuʻa. Ko e kovi ko ē ʻoku haʻu mei he tangata, mo haʻu mei hono loto. ʻA ia ʻoku fakafiemaʻu ke ʻai ke maʻa ʻa e loto ʻo e tangata. He neongo te ʻai pē kita ngaahi meʻa ko ē, pau kau ai pē ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ko e hēkesi mo e hā fua, naʻa mo e ʻai ʻufiʻufi ko ē ʻulu e kau fefine mo e ʻai tatā mo e ngaahi meʻa pē, ʻe lava lelei pē ʻo fai ʻū meʻa ko ē tuʻasino pē, ʻoku ʻikai ke ne uesia ia ʻa e loto mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻE ngata ai ko e fekau ko ē ki he vahe hongofulu, manatuʻi ko ʻetau talanoa eni, pe anga fēfē ʻa e fakalaka atu ʻetau māʻoniʻoni, māʻoniʻoni kau Fālesi. Talamai ʻe Sīsū kia nautolu, sio, mou fai moutolu e vahe hongofulu, ka mou liʻaki moutolu e fakamaau totonu, mo e fai meesi, mo e fai moʻoni. Ko e ngaahi meʻa ko eni, naʻe tonu ke mou fai ē, ʻoua liʻaki. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, naʻe tonu ke mou fai hoʻomou vahe hongofulu, pea ʻoua liʻaki e ngaahi meʻa ko ē, fakamaau totonu, ʻa e fai meesi, ʻa e fai moʻoni. So, ʻa ia ko e ngaahi ʻulungaanga ʻi loto. ʻOku ʻikai ngata pē ngaahi fai ngaahi meʻa ʻi tuʻa, ka ʻoku tonu ke ʻai ʻetau māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni loto. Mahalo ko e meʻa, ko e talanoa ko ē ʻa e Fālesi pea mo e pōpilikane ʻoku mahino ʻaupito ai. Haʻu e Fālesi ʻo fakalau ʻene ngaahi ngāue ko e ngaahi meʻa naʻa ne fai ʻi tuʻa, ʻene foaki e vahe hongofulu, mo e hā fua e ngaahi meʻa pau ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e pōpilikane. Ka tuʻu e pōpilikane ia ʻo kole fakamolemole ʻene ngaahi angahala. So ko e māʻoniʻoni ʻa tautolu, ko e māʻoniʻoni ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻiate tautolu, ko ʻetau māʻoniʻoni ko e meʻa ʻe foaki mai. Tau kole fakamolemole ki he ʻOtua, ko e ʻikai ʻomi e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ke hoko ko ʻetau māʻoniʻoni. ʻIkai ngata ai ka ko e ʻofa. Manatuʻi naʻe fekau, naʻe tala ʻe Sīsū, ko e fekau mahuʻinga taha, ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ho loto, kotoa ho laumālie, kotoa ho ʻatamai, kotoa ho ivi. Ko e ua pē ki ai, ko e ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko e ʻofa kiate koe. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 13 veesi 8 ki he 10, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau moʻua ʻi loto ki ha taha. Ka ko e ʻofa pē, ko e ʻofa ʻoku ne fakakakato ʻa e lao. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, ʻoua ʻe feʻauaki, ʻoua ʻe tāmate, ʻoua ʻe kaihaʻa, ʻoua ʻe mānumanu. Mo e ngaahi fekau kotoa pē, fakamāʻopoʻopo kotoa pē ia, he ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko e ʻofa kiate koe, he ko e ʻofa, ʻoku ʻikai ke ne fai ʻe ia ha fehālaaki, ha meʻa kovi ki hono kaungāʻapi. Ko ia ai ko e ʻofa, ko e fakakakato e lao. ʻA ia ko e sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. ʻOku fonu māmani he taʻeʻofa, ko e meʻa ʻoku lahi e kaihaʻa, mo e tāmate, mo e drug dealer, drugs, mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku taau ke tau kole ke fakafonu ʻofa hotau kakai. Kapau te tau ʻofa, ʻoku tau ʻi tautolu e lao ʻa e ʻOtua, ʻikai ngata ai ka ko e manatuʻi e talanoa ko ē ki he meʻakai, fakakaukau ʻa Paula ko ē ki he kakai ʻoku nau ʻilo pē nautolu ia, ko ʻenau kai nautolu e konga pulu ko ē naʻe feilaulau ʻaki ko ē ki he fuʻu ʻaitoli. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane uesia ko e fuʻu konga pulu pē, ʻoku nau ʻilo ʻe nautolu ko e meʻa ko ē. Ka ʻoku ʻi ai e siʻi kakai ʻoku kei vaivai honau konisēnisi, nau sio nautolu ki ai, ʻoku nau pehē ʻoku ne kai e fuʻu tēvolo ko ē naʻe ʻai ki ai e konga pulu. Pea ko e palopalema leva ia, ʻa ia ʻoku siʻi uesia ʻa e konisēnisi ko ia ʻoku vaivai ʻi he fai ʻa e kakai ʻoku nau pehē ʻoku nau ʻilo. ʻA ia pehē leva ʻe Paula, kapau ko ia, kapau ko e meʻakai, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakatūkia ki hoku tokoua. ʻA ia ko e sio ko e lao eni ʻo e ʻofa. Sio, neongo ʻoku tauʻatāina ke u kai ha fuʻu konga pulu pe te u inu ha ipu uaine, ʻilo pē ʻoku sai pē ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku maʻu. Ka ko e ʻuhi ʻe fakatūkia ki hoku tokoua, he ʻikai te u toe fai ʻa e meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku tatau ko e lau ʻa Paula ko e Loma vahe 14 veesi 21. Ko e meʻa lelei ke ʻoua te te kai kanomate, pe inu uaine, pe fai ha meʻa ʻe makatūkia hoto tokoua. ʻA ia ʻoku hoko leva ʻa e siʻi moʻui hoto tokoua ko ia ʻia Kalaisi. ʻA ʻene vaivai, ko ʻomai au lau ko hoku vaivai, koeʻuhi ke u tokoni kiate ia. Meʻa tatau pē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi ko ē, ko e hā hono lelei kiate koe, ʻi ai ha taha ʻoku ne pehē ʻoku tui ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane ngāue, ko e ʻuhinga pē hangē ʻa Sēmisi fakamatala vahe 2 veesi 15. Kapau ʻe ʻi ai hao tokoua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano vala, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻakai, pea kapau ʻe pehē ange ha taha ʻia moutolu ke ʻalu fiemālie pē, ʻai ke ke māfana, pea ke ʻalu ʻo kai meʻakai, te u lotu atu maʻau. Ka ʻikai ke ne ʻoange e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he sino, ko e hā hono lelei, sio? Mahuʻinga ʻaupito e tui ke fakahā ke tau ʻofa ki he siʻi kau masiva mo e kakai pehē. ʻIkai ngata ai, ka kuo pau ke huʻihuʻi e tangata motuʻa, ka tau ʻai e tangata foʻou. Sio ko e konga eni ko ē, e ngaahi fakafoʻou ko ē ʻoku fai kiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha lao ia ke tau moʻui, ke fuʻu, sio ko e ngaahi meʻa, kapau ʻe fakafonu ʻofa ho laumālie ke ʻofa ki ho kaungāʻapi. Kapau ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku haʻu mei loto, he ʻoku tuʻutuʻuni ke tau māʻoniʻoni, he ʻoku māʻoniʻoni hotau ʻOtua. Sio, huʻihuʻi e tangata motuʻa, pehē ʻe Paula, ka ko e meʻa naʻa mou ako ko ē ʻia Kalaisi. Sio, tau ako tautolu ʻia Kalaisi, tau haʻu ko ē kia Kalaisi. tau fanongo kiate ia pea akoʻi kitautolu ai e ngaahi moʻoni ko ē ʻa Kalaisi, koeʻuhi ke huʻihuʻi ʻetau moʻui motuʻa. ʻA e meʻa ko ē naʻe uesia ai pea maumauʻi e ngaahi holi kovi. Kae ʻai ke fakafoʻou ʻa hotau ngaahi lau, ʻa e laumālie ʻo hotau ʻatamai, ʻo tau ʻai e tangata foʻou kuo fakatupu fakatatau ki he ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻi he māʻoniʻoni mo e haohaoa. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ē. Huʻihuʻi e tangata motuʻa, kae ʻai e tangata foʻou ko e tangata ʻa e ʻOtua. Kāinga, 1 Kolose vahe 2 veesi 11 ki he 13 pehē, ʻoku ʻikai ke tau toe kamu kitautolu, pehē ʻe Paula, sio, ko moutolu ia, naʻe kamu kimoutolu ʻi hono papitaiso kimoutolu. ʻA ia naʻe tanu ai kimoutolu pea toe fokotuʻu hake, ko e papitaiso ko e vai lahi, ko e kamu ia ʻo kitautolu. Sio, naʻa tau mate ʻetau ngaahi angahala, pea mo e taʻekamu ʻo hotau loto, ka kuo fakamoʻui eni kitautolu, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Sio, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke hoko e kamu ko ha lao kiate kitautolu, he kuo kamu kitautolu, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻEfesō vahe 5 veesi 1, mou hoko ko e kau faʻifaʻitaki ʻo e ʻOtua kimoutolu. Sio, ʻoku tau hoko tautolu ko e faʻifaʻitaki ʻo e ʻOtua. ʻA e haohaoa, ʻa e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Kalētia vahe 5 veesi 16 mo e 23, ki he 23, ʻoku ʻikai ke tau kei fou ke tau laka fakatatau ki he kakano, e ngaahi holi ʻa e kakano, ka ʻoku tau laka fakatatau ki he meʻa ʻa e Laumālie. Ko e ngaahi holi ʻa e kakano, ʻasi ʻaupito pē ia. Kitautolu ko eni ʻoku liliu ʻetau moʻui, ʻoku tataki kitautolu ʻe he Laumālie, pea ʻoku ʻikai ke tau kei nofo kitautolu he malumalu ʻo e lao. Fai ʻetau moʻui tautolu ʻe he Laumālie, ko e hā e fua ʻa e Laumālie? Ko e fua ʻa e Laumālie, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Paula, ko e ʻofa, ko e melino, ko e anga kātaki, ko e anga falala. Sio, ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia kapau ʻe hā e ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻetau moʻui, heʻikai leva ke kei hā ʻi heʻetau moʻui ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻa e ngaahi fua ʻo e kakano. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e ngaahi fua ʻo e kakano, heʻikai aʻusia ʻe ha taha ia e moʻui taʻengata. Kāinga, 1 Kolose vahe 2 veesi 20 mo e 21, kuo tau pekia kitautolu mo Kalaisi. Pea ko ia ʻoku ʻikai ke tau kei moʻui kitautolu fakatatau ki he ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻoua ʻe ala ki ai, ʻoua ʻe ʻahiʻahiʻi, ʻoua ʻe piki ki ai, ngaahi meʻa pehē, ngaahi tuʻutuʻuni, ʻoku ʻikai ke fai fakatuʻutuʻunia ʻetau moʻui, kuo tau pekia tautolu mo Kalaisi. Pea kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo fakafoʻou, pea kuo tau toetuʻu mo Kalaisi. Kolose vahe 3 veesi 1 ki he 7. Kaungā fokotuʻu kitautolu mo Kalaisi. Ko ia ai, tau tokanga kitautolu ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, pea tau ʻai ke mate e ngaahi meʻa ko hotau ʻulungaanga ʻi māmani, ʻa e feʻauaki, ʻa e holi kovi, ʻa e ʻuli, ʻa e manumanu, ʻa e ko e tauhi ʻaitoli tofu pē ia. He ʻoku hoko mai e houhau ʻo e ʻOtua ko e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku tatau ia mo 1 Kolinitō vahe 6 veesi 9 ki he 11. ʻOua naʻa kākaaʻi kitautolu ʻe ha taha. Ko e ʻikai ke hū ha taha ʻo fai kovi ia, pe ko ha tauhi ʻaitoli, pe ko ha feʻauaki, pe ko ha fakasōtoma, pe ko ha kaihaʻa, pe ko ha manumanu, pe ko ha faʻa konā, pe ko ha kapekape, moʻui fakapelepele, ʻikai ke nau hū nautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ko e hā? Koeʻuhi kuo ʻosi fufulu kitautolu, fakamaʻa kitautolu. Ko ia, ʻa ia, ko e ngaahi meʻa kuo huʻihuʻi e tangata motuʻa, tau ʻai e tangata foʻou. Sio, pea ʻoku ʻikai ke kei fai tuʻutuʻunia e tangata foʻou ia. Ka ko e tangata foʻou ia ʻoku fakafoʻou ia he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe hiki tohi he Fuakava Motuʻa, naʻe hiki tohi ia ke ʻoua te tau hangē ko kinautolu. 1 Kolinitō vahe 9 veesi 9 mo e 10, manatuʻi, veesi 10, vahe 10 veesi 6 ki he 11, ngaahi meʻa ko eni, ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kakai toafa, ʻenau feʻauaki, ʻenau lāunga, ʻenau ʻahiʻahiʻi e ʻOtua, naʻe hiki tohi koeʻuhi ke ʻoua te tau hangē ko kinautolu. Sio, Hepelū vahe 4 veesi 1 ki he 3, naʻe palōmesi kiate kinautolu e mālōlōʻanga pea ʻikai ke nau tui nautolu ki he palōmesi. Ka ko kitautolu ʻoku tau tui ki he palōmesi e mālōlōʻanga ko e fakasāpate, ʻoku tau hū kitautolu ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e palōmesi ʻoku fai he kosipeli. ʻIkai ngata ai, ka ko e kovinānite foʻou. Hā e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai maʻatautolu he kovinānite foʻou? Ko e ʻuluaki, Hepelū vahe 10 veesi 15 ki he 18. Koeʻuhi kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ko ia ai ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke tau fai feilaulau. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau kei fai feilaulau ai, he kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻatautolu ʻia Kalaisi. Loma vahe 8 veesi 12 ki he 13, ʻikai ngata ai, ka ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ʻoku ne ʻai ke mate ʻa e ngaahi holi kovi kotoa pē ʻa e kakano ʻiate kitautolu. ʻIkai ngata ai, ka ko Kolose vahe 2 veesi 16 ki he 17, ʻoku ʻikai ke tau kei tauhi Sāpate mo e ngaahi kātoanga faka-Siu mo e ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi ko e ʻata pē ia ʻo e ngaahi meʻa ko eni, ngaahi moʻoniʻi meʻa ko eni kuo ʻomi maʻatautolu ʻia Kalaisi. Hepelū vahe 8 veesi 6 mo e 7, ko Kalaisi ko hotau taulaʻeiki lahi ia ʻoku tuʻu ia maʻatautolu ʻi langi. Hepelū vahe 9 veesi 11 ki he 12, kuo hū ʻa Kalaisi maʻatautolu ki he potu tapu ʻo e langi ʻo ne fai ha feilaulau taʻengata maʻa kitautolu. Pea sio ki ai, ko e temipale foʻou kitautolu ʻo e ʻOtua. 2 Kolinitō vahe 3 veesi 16, ko e temipale kimoutolu ʻo e ʻOtua. 2 Kolinitō vahe 6 veesi 19 ki he 20, ko e temipale, ko homou sino ko e temipale ʻo e ʻOtua. 2 Kolinitō vahe 6 veesi 16 ki he 18, ʻoku hangē ko e temipale kitautolu ʻo e ʻOtua, pea ko ia ʻoku ne hanga ʻo vaheʻi kitautolu, ʻoku ne nofo mo kitautolu, tonu ke tau mavahe kitautolu mei he kakai, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻioke fakataha kitautolu mo e kau taʻetui. Langa hake kitautolu ko e temipale ʻo e ʻOtua, ʻi he makatuʻunga ko e Tohi Tapu ia. 1 Pita vahe 2 veesi 4 mo e 5, ko kitautolu ko e tuʻunga taulaʻeiki tapu, langa hake ʻia Kalaisi. Ko e maka ia ko ē ʻo e temipale. Ko e Hepelū vahe 10 veesi 19 ki he 20 leva. Talamai kuo tau hū kitautolu ki he langi, ko e meʻa ʻia Kalaisi. ʻA ia, kakai foʻou, kovinānite foʻou, temipale foʻou, ko e ngaahi meʻa foʻou ia ʻoku fai ʻaki ʻetau moʻui ʻia Kalaisi. ʻEiki, tokoni mai ke pehē ʻemau moʻui. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.